Hola, buenas, espero que se vea más o menos. Bueno, el vídeo de hoy lo subo dedicado, sí que no tenía previsto en absoluto, de hecho iba a cambiarme para marcharme, pero sí que es un vídeo que me interesa en tanto en cuanto la persona que me lo ha escrito estaba realmente angustiada. Era una consulta que además en un correo que ni suelo mirar, pero justo ha entrado, lo he mirado y vaya, se notaba la angustia, ¿no? Así que es un tema que se ha tratado muchísimo. De hecho, es decir, veía algunas cosas raras, supuesto, bueno, a ver, gente que sí que, pero bueno, gente como Bill Roberts, ¿no? Hablaban del tema, lees en internet y dices, joder, aquí realmente eh, nadie te contesta con algo, con algo que realmente, o sea, nadie te contesta, es decir, son elucubraciones, son un poco... Entonces, bueno, es decir, yo parto es decir, de lo documentado, ¿vale? Es decir, de la ciencia, que es lo que hay mucha gente eh, espera escuchar. Eso son petardos, es que aquí empiezan fallas y me cago en... No te van a encontrar los petardos, y es parte de la tradición y tal, pero es que tengo un perro y una perrita y vaya, se ha roto una pata gracias a un susto. Es fantástico. Pero bueno, es parte de la fiesta. Lo dicho, esta persona es decir, sufrió un ataque de tos, lo que se conoce en inglés como tren CAF. El tren CAF, para que os una idea, es decir, se asocia más al uso de la tren. ¿Vale? Es decir, ¿por qué? Porque, bueno, generalmente así ha sido. Aplicas una solución de trembolona y lo que causa es pues una sensación como primero de ligero ahogo, luego notas como la respiración se va volviendo alcohólica, porque notas el alcohol en los pulmones, y poco a poco vas notando cómo te va invadiendo, hasta que al final notas una broncoconstricción, una, una imposibilidad para poder respirar, que realmente, imaginaros, es muy angustiante, y de ahí tos, tos, tos y tos. Pero esa tos no te permite respirar, sino al contrario. Cuanto más toses, menos exhalas, llega un momento en el cual no puedes ni inhalar ni exhalar aire. O sea, piensas que te asfixias. Es muy agudo, es brutal, es realmente, decir, ya digo, es una sensación terrible que se da con una trembolona, ¿vale? Eh, Básicamente, decir, a los 30 segundos, de 30 segundos hasta los 5 minutos, que puede llegar a pasar un episodio pues, menos agudo, ¿no? Algo más grave, pues es angustiante y es realmente decir, algo, ya digo, lo tengo hablado con mucha gente, es decir, quizás sea de las sensaciones más angustiantes que pueda haber, pero más que un desgarro, más que una tendinitis, o sea, más que romperte o desgarrarte iba a decir un bíceps, es que es mi caso, es decir, lo bueno que tiene, que obviamente o sea, empieza y acaba. Una lesión de bíceps, pues hombre, yo que la he sufrido, decir, pues no, empieza, pero acabar, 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 no acaba nunca, ¿no? Si te vas a la documentación, me sorprendió mucho que cuando buscas un poquito de información en redes para ver qué comenta la gente, obviamente todo el mundo vincula siempre a la trembolona este efecto. Incluso Bill Roberts, supuesto, bueno, supuesto no, sabe mucho, pero obviamente no se sabe todo. Pero alguien que domina mucho de química, pues respondía poco menos que una tontería, ¿no? ¿Por qué sucede esto? ¿No? Porque la gente te pregunta, ¿pero esto es normal? ¿Por qué sucede esto? Pues a ver, es normal y por qué sucede esto. Es decir, o sea, si te digo lo que es, en principio, decir, pues o sea, vas a estar peor, ¿no? O sea, pues es una microembolia. De hecho, el término es EPOMA, es microembolización de aceite pulmonar, ¿vale? Es decir, en realidad, decir, o sea, en España se usa otro término, pero bueno, ahora hablaré de la cuestión. En realidad, decir esto no es una cuestión que sea exclusiva de la trembolona. Luego explicaré mi teoría de por qué es mucho más usual en la trembolona que en el resto de compuestos, pero bueno. De hecho, es decir, cuando ves prospectos de otros compuestos, ves que, bueno, rara vez comenta el tema de la tos, o lo pone un poco decir, como algo que debe controlar el enfermero, el médico, quien administre el fármaco, ¿no? Pero no viene en el prospecto. Por ejemplo, decir, Primolan español no lo menciona, el mexicano, creo que es un prospecto mexicano el que he encontrado, sí lo menciona.
ya digo, bueno, es como una cosa decir que bueno, está ahí. El estudio más relevante, uno de los que más me ha interesado, es el que tiene que ver con la testosterona undecanoato, ¿vale? Aquí en España, Reandrón. Viene a ser para sustitución para sustitución de testosterona propia. Endógena, pues es la famosa solución que viene un gramo entero, ¿vale? Se usa para un decanoato, esto se va liberando durante muchas semanas. Terapia de reemplazo hormonal, que ahora me salía el nombre. Bien, ¿por qué digo esto? Porque generalmente la explicación más frecuente es, no, es porque echan una barbaridad de aceite bencílico, ¿no? O sea, es como un poco la idea recurrente. Entonces al final se crea una especie como de bulo. No, esto es, el alcohol bencílico es lo que genera esa sensación. Si no añades alcohol bencílico a la solución, esto muchos los americanos, que son los que se formulan ellos mismos, ¿no? Aquí en España decir y tal, en Europa no, vamos, no es algo muy usual, o al menos no lo tengo yo como usual. Pero causan, o sea, digamos que un poco ponen el dedo, ¿vale? Es decir, en el alcohol bencílico. Cuando en el fondo decir esto no es sino parte del problema, pero desde luego decir el menor. ¿Por qué? Porque cualquier solución oleosa, cualquier solución basada en aceite, como vehículo transportador del medicamento, al ser inyectada intramuscularmente, es proclive a generar este tipo de microembolización. Esto es que pase el aceite, ¿vale? Pues, al torrente sanguíneo y de ahí pues, a ciertos, ¿no? Y esto es peligroso, pues puede llegar a ser letal. ¿Qué pasa? Pasa lo siguiente. Si obviamente alguien lo aplica en un vaso, el resultado sería demencial. De hecho, estoy viendo casos documentados y la gravedad es alta, ¿vale? La gravedad sería pues, muy alta, ¿no? O sea, dependiendo un poco, pero bueno, casos documentados altos. Si quien aplica soluciones es un enfermero, es alguien que realmente tiene nociones para evitar un vaso sanguíneo, si hace la aspiración antes de realizar una aplicación y demás, pues alguien con un conocimiento técnico pues no debería tener este problema, ¿vale? Aún así, a veces sucede. Y aquí es donde vamos un poco al quid de la cuestión. Es el alcohol bencílico, ¿no? Es el alcohol bencílico el que causa este problema. No. No es el alcohol bencílico. Es decir, si vemos el estudio con testosterona undecanoato, Reandrón en España, en otros países se llama Nevido, o igual también Nevido en España, no sé, no es un fármaco que me interese demasiado. Se hizo un estudio bastante amplio, 3.022 aplicaciones, y solamente en 56 hubo pues este problema de tos, incluso más de la mitad acabaron con desvanecimientos, o sea, microconvulsiones, ataques de ansiedad. Pues obviamente quien ha sufrido esta trencaf, esta tos, sabrá la ansiedad y lo mal que se pasa. Dura poco, pero es terrible, terrible. Si nos vamos a la solución que aplican, la testosterona undecanoato posee es aceite de ricino, que es común a muchas soluciones caras de farmacia, como vehículo, aceite de ricino y benzoato bencílico. Esto es, no usan alcohol bencílico, sino benzoato bencílico, perdón. ¿Qué quiere decir esto? Pues que bueno, puede haber, obviamente, este tipo de problemas de CAF con testosterona, ¿vale? Y sin bencílico. Esto es, casos documentados, o sea, que nada tienen que ver con tremolona y que nada tienen que ver con bencílico. Esto es, de entrada, es la tremolona y es el bencílico. No. Segundo caso, Primobolan. El Primobolan, mucho antes de que yo conociese cualquier tipo de compuesto y demás, ya era famoso por dejarte un regustillo en la boca metálico, ¿no? Esto era muy común. No llegabas a la tos, pero mucha gente lo decía, ¿no? Y era cuando te administraba, ¿no? O sea, cuando te administraba un ATS o tal, porque, como digo, en la época en la cual no se veía el uso de sustancias como algo tan, ¿no? Era algo pues, muy normal. Entonces, pues un ATS, incluso muchas veces pues, alguien con mayor cualificación o con cualificación más especializada, pues te administraba el fármaco y notabas, incluso sí, había personas que llegan a tener tos, pero era una tos menos oclusiva, notabas menos esa broncoconstricción y sobre todo remitía antes, sin tanto dolor, ¿vale? Porque
parte del problema de la trembolona es que luego te deja una sensación de dolor, de escozor en las vías aéreas, en las vías altas. Es que es terrible, es un dolor terrible. Es decir, incluso a nivel torácico sientes como si tuvieses 1000 alfileres, ¿no? Con el Primobolan no sucede en este grado, pero sí que he visto CAF, primo CAF, por ejemplo, o sea, tos inducida decir, por primo y cantidades bajas y administrada por gente, es decir, es más, sobrecualificada para administrar el fármaco. Entonces, bueno, el Primobolan, que exactamente igual que el Reandrón, aceite de ricino y benzoato bencílico. Esto es sin rastro de alcohol bencílico. Siguiente. Es muy raro, y esto sí que es bastante llamativo, es raro que en androlona suceda. Sin embargo, en un caso de un chico en Argentina sí que se da. Curioso, en la androlona, aquí está, sí. En el DECA español, al menos como van cambiando muchas veces sobre todo la testosterona va cambiando, ¿no? Pero la androlona menos, pero el DECA, ¿hasta dónde he podido tener un prospecto actual? Usan aceite de cacahuete, lo cual me llama la atención que usen aceite de cacahuete por lo frecuente que es la alergia al cacahuete, pero bueno, me llama la atención, sin más. Así que si alguien tiene una reacción alérgica al DECA de farmacia, pues podría venir de ahí, y no tanto de la nandrolona, no de la espario. Sin embargo, sí que tiene aceite bencílico, curioso, ¿vale? Sin embargo, la nandrolona, con todo esto, o sea, poseyendo alcohol bencílico, perdón, si dio aceite en lugar de alcohol, que tengo aquí a la perita dando vueltas y un poquito. El DECA tiene alcohol bencílico, ¿vale? Y sin embargo, la tasa de nandrocaf, ¿vale? De tos inducida por nandrolona es bajísima, bajísima. Sin embargo, tiene aceite bencílico, para que veáis un poco, ¿no? Es más, en el caso del chico este argentino tal, el mismo hospital dice es algo inaudito. O sea, nunca habíamos visto un caso por nandrolona. Habían descrito como 20 por testosterona, 50 por trembolona, o sea, un montón de casos, pero justo por nandrolona, ese lo describía como muy extraño. Y sin embargo tenía aceite bencílico. Bien. Siguiente. En sí, solo, o sea, para un poco describir qué sucede, ¿vale? O sea, hay que diferenciar un poco de la embolia grasa severa, ¿no? O sea, una embolia grasa severa sería cuando alguien inyecta una solución oleosa directo en vena, ¿no? Una cantidad suficiente como para que vaya para tejidos, ¿no? A tejidos no, al riego sanguíneo, eso sí, y llegue a órganos donde pueda producir pues, desde un infarto, ¿no? Una embolia no deja de ser un infarto pulmonar, ¿no? Pues un infarto de miocardio o un ictus, en fin, o sea, lo que hace es ocluir, ¿no? Y ese es el problema. Esto no es una embolia grasa, entendida así, sino lo llaman, ya digo, es una microembolización. ¿Por qué? Porque lo que hace es pequeñas, lo apunto y todo, para que veáis que sí que uso guión cuando quiero dar algo más detallado. Lo que hace son, bueno, pues esas pequeñas motitas, por decirlo así, de grasa, ¿vale? De aceite, pasan a los capilares pulmonares, ¿vale? Entonces se crean pequeños émbolos en los capilares. Esos capilares llegan a romperse. ¡Pap! Entonces, al romperse, lo que hacen es un fenómeno de succión. El fenómeno de succión de los capilares pulmonares hacen que pase específicamente a los pulmones. Por eso no hay una difusión tan grande. Son micro, por lo tanto tampoco es que sean, pero tiene el tamaño suficiente como para pasar a los capilares pulmonares. Por eso va a los pulmones. Y suerte que no vaya al corazón, pero bueno, por eso va a los pulmones. De ahí, pues obviamente hay un daño en los capilares y pasa directamente al alveolo. Del alveolo pues, se produce el distrés, lo llaman el distrés respiratorio agudo, ¿no? Que es la sensación de asfixia y ahogo. ¿Esto es reversible? Pues ya digo, cuando ves todos los casos terapéuticos del testosterona undecanoato, de los fármacos que se siguen usando y demás, es sorprendente decir la poca importancia que le dan, porque realmente es verdad decir que todos los casos vuelven a su cauce, es decir, no hay
Algunos casos sí que se hospitalizan, pero bueno, pasan unas horas en observación y demás y no hay nada más allá de eso, ¿no? ¿Por qué las trembolonas tienen esa especie como de afinidad? Pues he buscado en el parabolán original y sí que se producía, es decir, sí que se producía ese tipo de reacciones de una manera mucho más habitual que con los estudios que se han visto en testosterona, un decanoato y demás. De hecho, se aconsejaba en el parabolán francés de Necma aplicar de una manera muy lenta. De hecho, es decir, parece, estoy elucubrando, que la solución tan extraña de 76 miligramos en 1,5 mililitros responde un poco a eso, ¿no? O sea, dosis muy bajas, intentar manejar... pero ¿por qué pasaba esto, es decir, con trembolona? Muy probablemente, es decir, por la propia estructura química de la trembolona. Es muy probable, yo digo, por eso al elucubrar hay que buscar una explicación de si no es el vehículo, si no es el... Porque aceites, he citado el de ricino porque es muy común, pero ya he visto cacahuete, se usa muchísimo de algodón, se usa muchísimo de melocotón, de albaricoque, en fin, hay muchísimos tipos y no es el alcohol, ¿no? O sea, no es el aceite. El alcohol bencílico parece decir que fastidia un poquito más. Entonces, cuando realmente, es decir, la solución oleosa llega al tránsito respiratorio, llega a los pulmones, sí que es cierto decir que si hay alcohol bencílico o el alcohol bencílico en alta cantidad, sí que promueve un poco que esa sensación sea todavía más asfixiante. Entonces, o sea, no lo produce, pero lo empeora, aunque eso es relativo. ¿Por qué es relativo? Es decir, porque la trembolona tiene cierta afinidad para producir este efecto, muy probablemente, es decir, porque al llegar a producirse este problema, ¿vale? Que son muchas veces, de hecho, muchas veces hay un microembolismo pulmonar y la persona ni siquiera lo percibe. Lo percibe antes en la boca, como un regustillo amargo o raro, tiene un microembolismo pero no lo percibe. ¿Qué pasa? La trembolona ya de por sí, el acetato es muy irritante. Es una sustancia muy irritante. De hecho, quien ha usado otros acetatos está de acuerdo en que el acetato es muy irritante. Y la trembolona, por lo visto, también. Quien ha usado versiones sin éster, pues también hace de esto. Entonces, si unimos ambos aspectos, pues bueno, o sea, si la trembolona es muy irritante y el acetato también, pues se juntan. Si añadimos el bencílico, pues apaga y vámonos, ¿no? Entonces es un poco esa suma de factores lo que genera que la trembolona sea especialmente asfixiante cuando se da un TREM-CAF. ¿Por qué se da más veces? Pues lo acabo de explicar. Muchas veces hay microembolismo, ¿vale? Es decir, cuando hay cualquier aplicación oleosa, pero no se percibe. O se percibe de una manera, decir, subjetivamente, no hay. ¿Qué pasa? Es decir, que en soluciones basadas en trembolona, pues sí, se percibe y encima, como he dicho, si la trembolona es irritante, si encima lleva unido o aparejado un éster, especialmente acetato, que es muy irritante, muy agresivo, y encima pues se usa alcohol bencílico, pues zasca. Quería aprovechar, ya que es un tema que bueno, viene un poco colateral, no sé si gente que emplea una sustancia, el Testex, por ejemplo, de farmacia, ahora lo emplean, no sé si lo empleo siempre, utilizan generalmente Testex, usa aceite de oliva y curiosamente utilizan, en lugar de usar bencílico o alcohol bencílico o benzoato bencílico, lo que emplean es etiloleato. El etiloleato, es decir, es lo que un día una marca underground sacó al mercado, decir, y veíais o quien usaba eso, veía decir, o sea, que era prácticamente como acuoso, ¿no? O sea, parecía alcohólico, no parecía realmente decir acitoso. Sobre el etiloleato, es decir, es curioso porque, ya digo, Testex, la fórmula de Testex lo tiene. Muy probablemente la gente se quejaría de que costaba un montón, ¿no? O sea, aplicar Testex era casi sólido, ¿no? La solución de Testex. Han incluido esto, yo creo que con cambiar de aceite lo hubieran conseguido, pero bueno. Y nada, realmente el etiloleato tiene esa ventaja, pero el handicap que tiene es que genera letargia, somnolencia y reacciones alérgicas. Así que si tenéis letargias, tenéis sensaciones de test flu y demás, puede no ser test flu, puede ser una reacción alérgica al etiloleato, que cada vez es más común. Y con esto